Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан фӕндаггон фӕтк чи халы, уыдоны сбӕрӕг кӕнын. Адӕмимӕ ныхас кӕнынц ӕдасдзинады домӕнхӕлдтытӕ фыдбылызмӕ кӕй расайынц, уый тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы Кировы номыл уынджы цӕрджыты дисы бафтыдта дӕсхӕдтулгӕйӕ колоннӕ. Уыдон фӕндагыл ӕвзӕрын кодтой тӕссаг уавӕр. Сӕ музыкӕ хъӕрӕй скодтой ӕмӕ национ тырыса сӕ къухты, афтӕмӕй тынг ӕнаккаг дард кодтой сӕхи. Барадхъахъхъӕнджытӕ колоннӕ баурӕдтой. Инспектортӕ шофыртӕн бамбарын кодтой, фӕндагыл хи куыд дарын хъӕуы, уый. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц, цӕмӕй шофыртӕ къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Тӕссаг уавӕр фӕндаджы чи ӕвзӕрын кӕны, уыцы знаггадгӕнджыты миты тыххӕй та ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнӕнт 02 номырмӕ. Госавтоинспекция РЦИ-Аланийы паддзахадон инспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй фӕндаггон фӕтк ма халой ӕмӕ закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Алфамблай цы адӕм ис, уыдонмӕ къӕрцхъусдӕр кӕсой, ӕхсӕнадон уагӕвӕрдыл хуыздӕрырдӕм ахадой ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕм ӕмбаргӕдӕр уой. Сӕ хӕдтулгӕты хъӕрӕй цӕмӕй музыкӕ ма зӕлланг кӕна ӕмӕ адӕмы ӕхсӕвыгон фынӕй кӕнын уадзой.